Witam Was pięknie. Byście się zdziwili, że polazła po zakupy do mojego bifeja. W Katowicach na ulicy Kościuszki 55 w takim malutkim sklepie przedawają wszystko, co jest jakoś związane z miodem. No miód też. Po jakiemu że się wzięła do ręki serce. Znaczy na pewno takie powiedzenie, że ktoś pojechał na miesiąc miodowy, nie? O co szło? Ja wam powiem, że jak się chłop z babą żenili, to one wiecie, te roski to wszyscy przed ślubem już urzędują ze sobą, ale do mnie to było tak, że po ślubie dopiero była ta noc poślubna i ona w niektórych przypadkach trwała całkiem miesiąc. I jedynym takim sposobem, co by się trochę podrychtować do tego miłowania, z tego co było, nie? Jakie dziecka, to był miód. Nowożyńcy się całki czas paśli miodem. Ja sam mam takie piękne serce woskowe, pięknie wonią, także myślę się, że sam też nowożyńcy trafią, co by się takie serce powiesić. Kajsik, co by się wspominali, jaki to był miód zażadli, nie? Ale serce ostanie. Trochę takich informacji o pszczołach, bo my mało te pszczoły już szanujemy. Ludzie dużo ścigą trowniki, to one nie mają co zeżryć. Tosik padł, że jak pszczoły wyginą, to my po tym 4 roki, po tych pszczołach też. To jest związane z tym, że pszczoły zapylają kwiatki, a jak one nie będą miały co zapylać, to kwiatki jeszcze na te pora roku, na 4 roki mają taką możliwość, że są samopylne, nie? Żeńskie i męskie kwiatki, ale gdyś to tak w koło nie idzie, to tak by my się we familii żenili. Co pszczoła? Jedna pszczoła za całe życie poradzi przynieść pół łyżeczki miodu. Tak się weźcie taką łyżeczka i się podziwiajcie. To jest to, co ona za całe życie urobi. Wiele ona loto. Polskie pszczoły 3 km, to tako jest średnia, to jest tak zwaną pszczoła miodna. Ale ja czytała, że ukraińskie poradzą 17 km lecieć od ula. Może szukają jakiej drogi wyjścia albo co. Wiele jest pszczół w takim ulu. No rozmaicie, tak przeciętnie 60 000, czasami jest też więcej. I ul to nie ino miód, ale też właśnie to, co trzymam w ręce, wosk. I co z tym woskiem? Świece woskowe, one poprawiają energetyka powietrza, tam jak to ma alergia, jakieś ich uczulenia, to się może taką świeca zapolić i ona richtig mu poprawi jego stan zdrowia. Jakie inne jeszcze rzeczy, gdyż ja sam nie wyda kobietom odbierała fachu i zaroski się zapytał, co sam u nich jest, także pójdźcie sam pani kumie. Jak się pani mianujecie? Iwona Pałęga. Jak sam długo robicie? Już przeszło rok. 16 marca był rok, minął rok. A pani, rzeknijcie mi, bo tak, ja już staro baba, chciałabym być trochę gryfniejsza. Dzisiaj mnie jeden chłop się pytał, czy mam chopa. Padała chmurze, nie, może się co chyca, ale samocie rozmaite też kosmetyki na miodzie. Tak, na miodzie, Co sam na macie? mleczku pszelim balsam do ciała, Nie, krem do rąk z miodem i z propolisem do całowania. Peeling do Zastanowiła się. ciała na soli bocheńskiej, sól kąpielowa jodowo-bromowa z pyłkiem pszczelim, z takich cudowne zapachy, zakazany owoc, albo wanilia, albo esencja orientu, herbaciany i cudowne mydełka. Dobra, to ja już się wyfligowała, wysztyglowała na ta randka, teraz kije randka, bo cię sam jakie cosik, jakie napitki piękne, Tak. albo to, co by wiecie, no tej mocy dodało. To miód pitny. Miód pitny maliniak, albo trybunalski, albo koronny na ciemnych miodach. A po albo... jakiemu maliniak? To był taki mały chłop, co tam robił w tym 40-latku, to on to tam... Tak, znaczy to jest sok z malin. To jest Aha. miód z dodaniem soku z malin. Aha. Ale też mamy świetne czekolady. Naturalne, z miodem, z orzechami laskowymi, z malinami, z
z truskawką. A kto te czekolady robi? Macie jakąś formę do tego albo co? Czekolady są tworzone w takiej restauracji Miodowa. To jest restauracja z Pasieki właśnie Łysoń, skąd powstaje ten miód. I oni to robią jak? We formie albo rękami? Rękami, wszystko ręcznie Rękami jest, to tak, robią. wszystko To ręcznie jest wiecie, wyrabiane. ja takie w Brukseli czekolady Tak, kupowałam, tak. ręcznie robione, no to już do Polski też to przyszło. No, Jeszcze są wspaniałe krówki miodowe, też i trufla miodowa, też ręcznie robiona, z brandy, gorzka czekolada, wszystko jest na maśle, naturalne, płatki, potem jest miodowy kłos też wspaniały, z płatków owsianych, z dodatkami z żurawiną. To jak się już wydum i nie będę musiała pilnować tej linii, to się tą wzortów zainteresuje. Ale te roski jeszcze jakie miody, bo ten Miody? produkt, jakie miody? Takie miody do szmarowania. Też są, to jest rzepakowy, na serce, wątrobę i żołądek, rzepakowy, potem mamy wielokwiat, mamy lipę, mamy spadziowy, akacja i gryka z lipą łączona. Grykę mają łączoną z lipą, żeby troszeczkę tą goryczkę załagodzić. Tutaj jest gryczano-lipowy. A to co są? A to są te krówki, co mówiłam, tylko te Aha. krówki są, każdy jest jakby z dodatkiem, to jest z kawą, z sezamem, z makiem, z czekoladą. Są smakowe krówki, wspaniałe, Aha. rozpuszczają się w ustach. To cóż ja wam więcej powiedzieć? Nowożeńcy, pomiot, kochankowie, po słodycze, po rozmaite, insze, wiktuały na ta pierwszorandka. Ja się zastanawiam. Kościuszki 55 Katowice. Pięknie was zaproszę. Dziękuję wam. Dziękuję.